personnage. Cédric, pour moi, il me tout. Et Cédric, pour l'instant, il me tout. Moi, j'en ai marre que les gens aient des excuses, là. On est nuls, on assume. Cédric, il est nul en équilibre, point barre. Cédric, il est nul en apnée. Il faut juste qu'il l'assume, il faut arrêter de faire des blabla. Du blabla. Les belles paroles, je déteste ça. C'est comme dans les relations amoureuses, c'est exactement la même chose. On sait ce qu'on doit faire. Les mecs